Oya bana Jeshi. Ya, wapo bro. Bana mimi nimekusakanga sana. Unanisakanga mimi? Unanitambua? Nilikuona mahali. Nilikuwa nataka nikupea advice fulani. Unakatianga mdenge yangu. Utakufa bibi demu wako. na kuhurumia. Mimi ni mtu na mademu wengi sana. Sasa nani huyo? Kuna demu fulani nilikuona mahali unamkatia anapenda kuvaa mimi. Oh, kale. Ule demu wangu bro. Ati demu wako. Demu wangu. Bro, ule demu ni wangu. Ule demu ni wangu. Unazusha? Ni nini inaonyesha? Sizushi. Ni nini inaonyesha? Sawa basi achana. Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia lakini achana tu na saa. Acha tu iishe hivyo. Wewe ni poko. Anguka na